บัดนี้เป็นครั้งที่ 118 ตรงกับวันที่ 7 เดือน 3 ปี 69 ข้าพเจ้านางสาวสราพร คำเปล่ง ภายจากสายไทยพุทธมนต์ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่องค์พระเจ้า องค์หลวงปู่สมเด็จ หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา และครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของจิตดำนี้ ขอเทพเทวาทั้งหลายโปรดจงมาในพระพุทธเจ้านี้ ขอคุณพระพระอาไตร ครูบาอาจารย์ และเทพเทวาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิควรค่าแก่การสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā yakkhayakkhaṃ gandhabbā saha siddhiṃ saṅghaṃ rakkhantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā, dhammassavanakālo ayambhadantā, dhammassavanakālo ayambhadantā. บทสวดนมัสการสิกขาถะ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ, etena saccena sotthi me hotu. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ, etena saccena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ, etena saccena sotthi me hotu sabbadā. บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา Mahākāruṇiko nātho atthāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho sukhāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccena mā hontu sabbupaddavā. บทสวดมหาสมัยสูตร Evamme sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi, dasahi lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi, dasahi lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti tathāgataṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yannūna mayampi yena bhagavā tenupasaṅkametvā tathāgato santike santike. Atha kho tā devatā seyyathāpi nāma balavā puriso sammiñjitaṃ vā bāhaṃ pasāritaṃ vā bāhaṃ sammiñjeyya, evameva āmantayiṃsu devesu antarahitā bhagavato purato āgū. Atha kho tā devatā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ āgū. Ekamantaṃ ṭhitā kho ekā devatā bhagavato santike imaṃ abhāsi: Mahāsamayo pavanasmiṃ, devakāyā samāgatā, āgatamha imaṃ dhammasamayaṃ, dakkhitāyeva aparājitasaṅghanti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ abhāsi: Tatra bhikkhavo samādahaṃsu, cittaṃ attano ujukamakaṃsu, sārathīva nettāni gahetvā, indriyāni rakkhanti paṇḍitāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ abhāsi: Chetvā khīlaṃ khīlaṃ odhakamañña, caranti suvimalā, cakkhumatā sudantā susunāgāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ abhāsi: Ye keci buddhaṃ saraṇaṃ gatāse, na te gamissanti apāyabhūmiṃ, tesaṃ devakāyānaṃ pavaḍḍhānti. Atha kho bhagavā bhikkhū āmantesi: Yebhuyyena bhikkhave dasasu lokadhātūsu devatā sannipatitā honti tathāgataṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yepi te bhikkhave ahesuṃ atītamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaparamāyeva devatā sannipatitā ahesuṃ, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Yepi te bhikkhave bhavissanti anāgatamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaparamāyeva devatā sannipatitā bhavissanti, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Ācikkhissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni. Kittayissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni. Desissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni. Taṃ suṇātha sādhukaṃ manasikarotha bhāsissāmīti. Evaṃ bhanteti kho bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Silokamanukassāmi, yattha bhummā tadassitā, ye sitā girigabbharaṃ, pahitattā samāgatāse, sallīnā lomahaṃsābhisambhuno, odātamanasā suddhā, vippasannamanāvilā. Sete natvā vane kāpilavatthave, tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ, sutvā buddhassa sāsanaṃ. Tesaṃ pāturahu ñāṇaṃ, amanussāna dassanaṃ. Appeke satamaddakkhuṃ, sahassaṃ atha sattariṃ. Sataṃ eke sahassānaṃ, amanussānamaddasuṃ. Appekenantamaddakkhuṃ, nibbindevā ahuṃ. Tañca sabbaṃ abhiññāya, vavakkhitvāna cakkhumā, tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo. Ye vohaṃ kittayissāmi, bhikkhavo. Sattasahassā va yakkhā, bhummā kāpilavatthavā, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, manopanāhā sudantā. Chasahassā hemavatā, yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sātāgirā tisahassā, yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Iccete soḷasasahassā, yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Vessāmittā pañcasatā, yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Kumbhīro rājagahiko, vepullassa nivesanaṃ, sattasahassā va yakkhā, kumbhīro rājagahiko, sopāga samitiṃ vanaṃ. Purimaṃ disaṃ rājā, dhataraṭṭho pasāsati, gandhabbānaṃ mahārājā yasassi so, puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Dakkhiṇaṃ disaṃ rājā, virūḷho tappasāsati, kumbhaṇḍānaṃ ādhipati, mahārājā yasassi so, puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā, Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sātāgirā tisahassā ādhipati mahārājā yasassi so gandhabbānaṃ abhimasāyati. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Uttariṃ rājā pavassanti, nāgānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so bhūtesu gandhabbānaṃ abhimasāyati. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Purimadisaṃ rājā sakko dakkhiṇena viruḷhako pacchimena virūpakkho candimā cattāro te mahārājā samantā caturo disā daddallamānā aṭṭhaṃsu vane kāpilavatthave. Tesaṃ māyāvino āgū vañcanikā saṭhā māyā kuṭeṇḍu veṭeṇḍu viṭū ca viṭuṭo saha candano kāmaseṭṭho ca kinnughaṇḍu nighaṇḍu ca panādo opamañño ca devasūto ca mātali cittaseno ca gandhabbo naḷo rājagahiko āgū pañcasikho ceva timbarū ete caññe ca rājāno gandhabbā saha rājubhi yāmā saha athāgū sahabhū nāgā vesālā ca kambalassatarā āgū pāyāgā saha ñātibhi. Yāmunā dhataraṭṭhā ca āgū nāgā yasassino erāvaṇo mahānāgo sopāga samitiṃ vanaṃ. Ye nāgarāje sahasā haranti dibbā dijā pakkhi visuddhacakkhū vehāyasā te campā virūḷhakāyā bhayātītā jānanti vigacchanti. Vimānastho khemamakāsi buddho saṇhāhi vācāhi upavhayantā nāgā supaṇṇā saraṇamakaṃsu. Jitā vajirahatthena samuddaṃ asurā sitā bhātaro vāsavassete iddhimanto yasassino kālakañjā mahābhismā asurā dānaveghasā vepacitti sucitti ca pahārādo namucī saha satañca baliputtānaṃ sabbe verocanāmakā sannayhitvā baliṃ senaṃ rāhubhaddamupāgamuṃ samayodāni bhaddante bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Āpo ca paṭhavī ca tejo vāyo tadāgamuṃ varuṇā devā somo ca yasasā saha abyākallāpurakā āgū devā yasassino dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ. Veṇḍū ca sahalī ca asamā ca duve yamā candassūpanisā devā candamāgū purakkhitā suriyassūpanisā devā suriyamāgū purakkhitā nakkhattāni purakkhitvā āgū mandavalāhakā vasūnaṃ seṭṭho sopāga samitiṃ vanaṃ. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ. Āgū athāgū sahabhū devā vijānamaṅgala āgū ca vāsavanesino varuṇā sahadhammā ca accutā ca anejakā sūleyyarucirā āgū vāsavanesino dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ. Samānā mahāsamānā mānusā mānusuttamā khiḍḍāpadūsikā āgū āgū manopadūsikā. Athāgū devā ye ca āsino pāragā mahāpāragā āgū devā yasassino dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ. Sukkā karumhā aruṇā āgū veghanasā saha odātagayhā pāmokkhā āgū vessāmittā saha gajjagā missakā ca yasassino athāgū paccudāvatti vasavanti dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ. Kumbhīrā ca sudālā kaṭṭhakā ca yasassino āgū māraseṭṭhā ca bhāvāraṇā sāvakā nānattavaṇṇino athāgū paranimmitā dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ. Saṭṭhete devanikāyā sabbe nānattavaṇṇino rūpavantā āgañchuṃ ye tesaṃ saha bojjhaṅgamakkhilaṃ oghatiṇṇamanāsavaṃ dakkhemoghataraṃ nāgaṃ candaṃva asitātitaṃ. Ummāpupphanibhāsavaṃ paramatavīriyā upapanno sataṃ āgū sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassabrahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati upapanno jutimanto bhismākāyo yasassi so dasettha issarā āgū paccekavasavattino tesaṃ taṃ āhāreto pāleto te sabbe te Inde deve sabrahmake mārasenā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Bhiyyo pañcasate ñatvā vana vihariyā āgū samantā rāhubhāvo vippasannamanāvilā. Iti tattha mahāseno kaṇhasenaṃ pāhārato saraṃ saraṃ yathā pāvussako megho thanayanto savijjuko tadā so paccudāvatti saṅkuddho asayaṃ tañca sabbaṃ abhiññāya vavakkhitvāna cakkhumā. Tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate mārasenā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ vītarāgehi pakkāmuṃ sabbe vijitasaṅgāmā bhayātītā yasassino. Modanā saha devīti saha bhūtehi sāvakā jinesutāti. บทสวดจุลชัยปกรณ์ Namo buddhatejassā ratanattayadhammikā tejapasiddhi pasīdevā ratanattayasūrā siddhibrahmā ca indā ca catulokā gambhīrakkhakā samuddā bhūtuṅgaṅgā ca sabrahmā jayapasiddhi bhavantu te. Jaya jaya dharaṇi dharaṇī udadhi udadhī nadi nadī jaya jaya gaganalatanalanisai nisainisaisamudrabhajī jaya jaya gambhīrasombhī nāgendanāgī jaya jaya dunnimittarogī jaya jaya siṅgīsudādānamukhajā jaya jaya varuṇayasattā jaya jaya campādināgakhandhok jaya jaya gajjagonnaturaṅga sukarabhujaṅga sīhabyagghadīpā jaya jaya varuṇayakkhayattā jitayasasenārī punasuddhi jaya jaya sukhā sukhā jīvī jaya jaya dharaṇītale sadā jaya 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 dharaṇī santi sadā jaya jaya maṅkarājaraññā jaya jaya varuṇayakkhe jaya jaya rakkhase buddhatejā jaya jaya brahmendagaṇā jaya jaya devā jaya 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 arahantā buddhasāvaṃ jaya jaya mahesuro harindevā jaya jaya brahmāsurakkho jaya jaya nāgo viruḷhako candimā ravi indo nāgo ca varuṇo varuṇo aggi ca aggi vāyo ca pājuṇho kumāro dhataraṭṭhako aṭṭhārasa mahādevā siddhitātadiyo isino sāvakā sabbā jaya rāmo bhavantu te jaya dhammo jaya saṅgho ca pālako jayakaṃ etena jayatejena jayasotthī bhavantu te etena buddhatejena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayopi buddhassa sirīmato ayaṃ mārassa ca pāpimato parājayo ugghosayuṃ bodhimaṇḍe pamoditā jaya tadā brahmagaṇā mahesino. Jayopi buddhassa sirīmato ayaṃ mārassa ca pāpimato parājayo ugghosayuṃ bodhimaṇḍe pamoditā jaya tadā indagaṇā mahesino. Jayopi buddhassa sirīmato ayaṃ mārassa ca pāpimato parājayo ugghosayuṃ bodhimaṇḍe pamoditā jaya tadā brahmagaṇā mahesino. Jayopi buddhassa sirīmato ayaṃ mārassa ca pāpimato parājayo ugghosayuṃ bodhimaṇḍe pamoditā jaya tadā brahmagaṇā mahesino. Jayopi buddhassa sirīmato ayaṃ mārassa ca pāpimato parājayo ugghosayuṃ bodhimaṇḍe pamoditā jaya tadā sattā nānattavaṇṇino mahesino. Tejopi buddhassa sirīmato mayā yassāṇaṃ pāpimato jaya. Ugghosayuṃ bodhimaṇḍe pamoditā jaya brahmagaṇā mahesino. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhī viruḷhā buddhasāsane arogā sukhī atthā sabbabuddhānaṃ. Bhavatu bhavatu ye devā asmiṃ ṭhāne adhigatā dīghāyukā sadā hontu sukhitā sadā. Rakkhantu sabbasattānaṃ rakkhantu sāsanaṃ. Yā kāci patthanā tesaṃ bhavatu manorathā. Yuttakāle pavassantu vassaṃ valāhakā. Rogā cupaddavā tesaṃ nivārentu ca sabbadā. Kāyasukhaṃ cittasukhaṃ arahantu yathārahaṃ. บทสวดธัมมนิยามสุตตัง Evaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti tatra bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Uppādā vā bhikkhave tathāgatānaṃ anuppādā vā tathāgatānaṃ, ṭhitā dhamma tathāgatā dhammaniyāmatā sabbe saṅkhārā aniccāti. Taṃ kho saṃvijjati saṃsameti saṃvijjitvā sametvā ācikkhati deseti paññapeti paṭṭhapeti vivarati vibhajati utkaṇoti sabbe saṅkhārā aniccāti. Uppādā vā bhikkhave tathāgatānaṃ anuppādā vā tathāgatānaṃ, ṭhitā dhamma dhammaniyāmatā sabbe saṅkhārā dukkhāti. Taṃ kho saṃvijjati saṃsameti saṃvijjitvā sametvā ācikkhati deseti paññapeti paṭṭhapeti vivarati vibhajati utkaṇoti sabbe saṅkhārā dukkhāti. Uppādā vā bhikkhave tathāgatānaṃ anuppādā vā tathāgatānaṃ, ṭhitā dhamma dhammaniyāmatā sabbe dhammā anattāti. Taṃ kho saṃvijjati saṃsameti saṃvijjitvā sametvā ācikkhati deseti paññapeti paṭṭhapeti vivarati vibhajati utkaṇoti sabbe dhammā anattāti. Idamavoca bhagavā. Attamanā te bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. บทสวดภัทเทกรัตตคาถา Atītaṃ anappakantaṃ anāgataṃ anāgataṃ. บุคคลไม่ควรตามคิดถึงที่ล่วงลับไปด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึง Yadatītaṃ appattañca anāgataṃ. สิ่งใดที่เป็นอดีตไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตยังไม่มา Paccuppannam dhammaṃ passa savisaṃ avisaṅkhaṃ appattañca viññūhi. ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆ อย่างแจ่มแจ้ง ไม่ง่อนแง่นคลอนแคลน เขาควรพอกพูนอาชญา Ajjeva kiccamātappaṃ mariṃsu me. ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครรู้จักว่าความตายแม้วันนี้ Na hi no saṅgarantena mahāsenena. เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชผู้มีเสนาจะไม่มี Evaṃ vihārimātāpiṃ mahāsatipattānaṃ taṃ ve bhaddekarattoti santo muni. มุนีผู้สงบย่อมเข้าสู่ในเขตคารหะกลางวันและกลางคืน ผู้เป็นอยู่แม้ในราตรีก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคขณปทาน Sabbe saṅkhārā aniccā. สังขารคือร่างกายจิตใจ สังขารรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดสิ้น มันไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วต้องดับไป Sabbe saṅkhārā dukkhā. สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยาก เพราะเกิดขึ้นแล้วเจ็บไป Sabbe dhammā anattā. สิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งมวลที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมด ไม่ใช่ตัว ไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าตัวตนของเรา Dhuvaṃ jīvitaṃ. ชีวิตของแม่ Dhuvaṃ maraṇaṃ. ความตายเป็น Maraṇaṃ maritabbaṃ. อันควรตายเป็นแท้ Mariṃsu me jīvitaṃ. ชีวิตของเราตายเป็นที่สุดรอบ Jīvitaṃ niyataṃ. ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง Maraṇaṃ niyataṃ. ความตายเป็นของเราเป็นของเที่ยง Vata bhikkhave. Ayaṃ kāyo aciraṃ. ร่างกายไม่ตั้งอยู่นาน Aggappiyano. ครั้นปราศจาก Chuddho อันทิ้งเสียแล้ว Adhisessati. จักนอนทับ Paṭhaviṃ. ซึ่งแผ่นดิน Kaliṅgaraṃ iva. ประดุจท่อนไม้และท่อนฟืน Niratthaṃ. หาประโยชน์มิได้ Aniccā vata saṅkhārā. สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ Uppādavayadhammino. ความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา Uppajjitvā pavaḍḍhanaṃ. ครั้นเกิดขึ้นแล้วดับไป Tesaṃ vata no sukho. ความสุขของสังขารเป็นสุขอย่างยิ่ง Sabbe sattā maranti. สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ Mariṃsu ca marissare. ที่ตายแล้วกำลังตาย Tathevāhaṃ marissāmi. เราก็จะตายเช่นนั้นเหมือนกัน Natthi me ettha saṃsayo. ความสงสัยในความตายนี้ไม่มีกับเราเลย บทสวดเมตตา Yaṅkiñci. Yaṅkiñci kusalaṃ dhammaṃ sabbepi devatānaṃ anumodanaṃ suṇantu bhonto ye athe atthagathā. Dīghāyukā sadā hontu sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Mātā pitā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe ñātikā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe aññātikā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe pisā sabbe yakkhā sabbe petā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe abyāpajjhā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe nakkhattā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe devā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe sampattīnaṃ samijjhantu. บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด Namo bodhisatto āgantimāya iti bhagavā. Namo bodhisatto āgantimāya iti bhagavā. Namo bodhisatto āgantimāya iti bhagavā. Pattidānagāthā. Yā devatā santi vihāravāsinī thūpe ghare bodhighare tahiṃ tahiṃ, tā dhammadānena bhavantu pūjitā sotthiṃ karontedha vihāramaṇḍale. Therā ca majjhā navakā ca bhikkhavo sārāmikā dhammaupāsakā, gāmā ca desā nigamā ca issarā sappāṇabhūtā sukhitā bhavantu te. Jalābujā yepi ca aṇḍasambhavā saṃsedajātā athavopapātikā, niyyānikaṃ dhammavaraṃ paṭicca te sabbepi dukkhassa karontu. Ṭhātu ciraṃ dhammo dhammaddharā ca puggalā, saṅgho hotu atthāya ca hitāya ca. Amhe rakkhatu saddhammo sabbepi pāṇino. Vuḍḍhiṃ sampāpuṇeyyāma dhamme arogā sukhitā hontu sabbepi pāṇino buddhasāsane. Sammā dhāraṃ pavecchanto kāle devo pavassatu, vuḍḍhibhāvāya sattānaṃ bhavatu medaniṃ. Mātā pitā ca atrajaṃ niccaṃ rakkhanti puttakaṃ, evaṃ dhammena rājāno pajaṃ rakkhantu sabbadā. Devatāuyyojanagāthā. Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca niddukkhā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Sumaṅgalagāthā. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi so. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi so. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi so. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi so. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi so. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi so. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi so. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi so. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi so. ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายมนต์สวดนี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม เอาคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขอได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในคำสั่งสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาการสาธุบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลที่สามสิ่งอำนวยได้จัดตั้งขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และเทวานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและผู้บูชาทุกท่านเทอญ สาธุ